Haste Shongmari Koktma Haste Shongmari Kotor Tangai Salchi Dogona Ongi Tangzak Teinai Silajak Haste Gnangai Tabok Jora Jotono Marstalni Salni Jora Tei Manai Sinai Hati Barsha Hakeno Sawiman Laisinai Saba Busuk Mandai Abono Teibw social media ro kabang mano onglai jak sorsa te hasteni jotawui voter tongo 28 লক্ষ 14584 o jela tongo 14 লক্ষ 15333 burui tongo 13 লক্ষ 99289 tei jela burui kubuljak tongo 65 voter aro bisingono bebakno roi manlia pia percentage nokjakha hasti chongmariwo আরো বিশিঙ্গ যতই কাস্টিং 24,66,511 বুট রক্ষা চালাদুল জাখা 12,18,767 বুড়ি বুট রক্ষা 12,47,705 তেই চালা বুড়ি এবার থার্ড জেন্ডার দুল জাখা 42 বুটার পার্সেন্টেজ 87.63 আবনন নাইসিলাই জাক তাবক জরা সাব বুসুক মান্ন busuk mannai abono Teibw belai kheno nai singlajak phiaba jani opinion phonoklaiwi ne tongo aro bisingo tini iNews ni ngei nokni bagwi update koktoma hingke srai karijak ti pramotha busuk manaiman tamni hinba ti pramothani thanibono सरकार ओंसिनाय हनै सालायमानि खोनाजागै दङ ti pramotthano karei kebo haste ar bisingo janija opinion eba exit poll phunuk thanibo tini nrokni sanibo srai nrokni bagui srai khaiwi tongjak phiaba ei srap sari bisingo nrok nugui manai iNews nengei ti pramotha kai bisuk manaiman BJP kai bisuk manaiman CPIM Congress busuk manaiman no abono Teibw srai phunukna bagui sai tokmani bisingtei kabang ma asok thaibono sini iNews team angei tiklaiwi tei khaijak phiaba Bharat Hakotor ni Chongmari Commission ni kaisa dagemung abono kisa follow khaina thangkha hingke abono phainai salni sini eba 27 Februari ni sanja 7ta tammani ulo ma phonoknai abo hai khaibino commission ni ngei kaisa saklaijakmung kaisa kerong raida khajak phainai Februari talni salni sini ni sanja 7ta tammani ulo janja exit poll eba opinion poll no ma phonoknai boni sekang ma phonokya hai hani kerong khajak no manewi iNews nrokni bagui khatiwi tongo debakno srai babona bagui phiaba tei kisi sanai singwi tongdin rok tei salni saltham nai singwi tongdin rok kaham ke srai sawi mansinai sabo busuk mannai nrokni bagui iNews team saitok kui tongo srai nrokno hasteni chongmari bothai rona bagui tei asuk nai singwi tongmani bisingono nrokno sung phonoknai aboni bagui nai singwi tongdi Teibw updates mana bagui त्रिपुरा विधानसभा निर्वाचन 2023 के लिए इलेक्शन कमीशन ने 27 फरवरी तक जब तक कि त्रिपुरा मेघालय और नागालैंड का चुनाव खत्म नहीं होता तब तक ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल कंडक्ट करने या पब्लिश करने के लिए बंधन किया है 27 तारीख 7 बजे तक आप कोई भी ओपिनियन पोल या एग्जिट पोल आप कर नहीं सकते, दिखा नहीं सकते।